АллахӀан бу хастам. Цхьаболчара арз до, нахана юкъаваьлча цаьргара хуьлуш йолчу новкъарлонашна. Цо олу: «ПаргӀат ца вуьту цара со». Ткъа дӀахьажа, пайхамарш, Ӏелим нах, умматера дика нах битиний наха хӀумма а ца дуьйцуш паргӀат Ӏад. Цхьаволчунна хӀокху латта тӀехь ша хестош ваха лаьа. Цунна ца лаьа цхьамма шена бехк биллина халахетар дан, я хьагӀ йолчо Ӏоттар ян. ХӀай са ваша, и хӀуманаш тергал а ца деш, хьо хила цаьрца собаре, умматах уггаре дикачарех хилархьама. ХӀунда аьлча элчано аьлла, Ӏалайхиссалам: «Нахаца даггара царна дика лууш юкъаметтиг лелош верг воле ма ву, цаьргара новкъарлонашна собаре а воцуш, дӀакъесташ волчул а». Хьо хила собаре, нахана диканиг Ӏамош. Хьо хила собаре, цаьргара хьайна йолчу новкъарлонашна. Хьан сий тӀекхийдаш цара дийцахь, пайхамарийн сий тӀекхийдаш дийцина хьуна. Хьуна цара бехк биллахь, хьол дикачарна а биллина хьуна. Хьан дикалла цара юхатохахь, АллахӀа шайна дина дика юхатоьхна хьуна цара. Хьо хила хьайн Ӏамалехь даггара.